Subhasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ āyasmā ānando sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme aciraparinibbute bhagavati. Tena kho pana samayena subho māṇavo sodeyyaputtto sāvatthiyaṃ paṭivasati kenaci devakaraṇīyena. Atha kho subho māṇavo sodeyyaputto aññataraṃ māṇavakaṃ āmantesi: Ehi tvaṃ māṇavaka, yena samano ānando tena upasaṅkama, upasaṅkamitvā mama vacanena samaṇaṃ ānandaṃ appābādhaṃ appāṭaṅkaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ puccha. Subho māṇavo sodeyyaputto bhagavantaṃ ānandaṃ appābādhaṃ appāṭaṅkaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchatīti. Evañca vadehi: Sādhu kira bhavaṃ ānando yena subhassa māṇavassa sodeyyaputtassa nivesanaṃ tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ bhoti kho so māṇavako subhassa māṇavassa sodeyyaputtassa paṭissutvā yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā ānandena saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho māṇavako āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Subho māṇavo sodeyyaputto bhavantaṃ ānandaṃ appābādhaṃ appāṭaṅkaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchati. Evañca vadehi: Sādhu kira bhavaṃ ānando yena subhassa māṇavassa sodeyyaputtassa nivesanaṃ tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ vutte āyasmā ānando taṃ māṇavakaṃ etadavoca: Akālo kho māṇavaka, atthi me ajja bhesajjamattā pitā, appeva nāmasseva upasaṅkameyyāma, kālañca samayañca upādāyāti. Evaṃ bhoti kho so māṇavako āyasmato ānandassa paṭissutvā uṭṭhāyāsanā yena subho māṇavo sodeyyaputto tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhavaṃ māṇavaṃ sodeyyaputtaṃ etadavoca: Aho chumha kho mayaṃ bhoto vacanena taṃ bhavantaṃ ānandaṃ subho māṇavo sodeyyaputto bhavantaṃ ānandaṃ appābādhaṃ appāṭaṅkaṃ lahuṭṭhānaṃ balaṃ phāsu vihāraṃ pucchati. Evañca vadeti: Sādhu kira bhavaṃ ānando yena subhassa māṇavassa sodeyyaputtassa nivesanaṃ tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Evaṃ vutte bho samano ānando maṃ etadavoca: Akālo kho māṇavaka, atthi me ajja bhesajjamattā pitā, appeva nāmassepi upasaṅkameyyāma, kālañca samayañca upādāyāti. Ettāvatāpi kho bho katameva etaṃ yato so bho bhavaṃ ānando okāsamakāsi svātanāyapi upasaṅkamanāyāti. Atha kho āyasmā ānando tassā rattiyā accayena pubbaṇhasamayaṃ nivāsetvā Pattacīvaraṃ ādāya cittakena bhikkhunā paccāsamayena yena subhassa māṇavassa todīyaputtassa nivesanaṃ tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho subho māṇavo todīyaputto yenāyasmā ānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmatā ānandena saddhiṃ sammodi. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho subho māṇavo todīyaputto āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Bhavaṃ hi ānando tassa bhoto gotamassa dīgharattaṃ upaṭṭhāko santikāvacaro samīpacārī. Evaṃ etaṃ ānando jāneyya: Yesaṃ so bhavaṃ gotamo dhammānaṃ vaṇṇavādī ahosi. Yattha ca imaṃ jāntaṃ samādapesi nivesasiṃ patiṭṭhāpesi. Katamesānaṃ kho bho ānanda dhammānaṃ so bhavaṃ gotamo vaṇṇavādī ahosi? Kattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesīti. Tiṇṇaṃ kho māṇava khandhānaṃ so bhagavā vaṇṇavādī ahosi. Ettha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesi. Katamesaṃ tiṇṇaṃ ariyassa sīlakkhandhassa ariyassa samādhikhandhassa ariyassa paññākkhandhassa? Imesaṃ kho māṇava tiṇṇaṃ khandhānaṃ so bhagavā vaṇṇavādī ahosi. Ettha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesīti. Katamo pana so bho ānanda ariyo sīlakkhandho yassa so bhavaṃ gotamo vaṇṇavādī ahosi? Yattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesīti. Idamāṇava tathāgato loke uppajjati arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Taṃ dhammaṃ suṇāti gahapati vā gahapatiputto vā aññatarasmiṃ vā kule paccājāto, so taṃ dhammaṃ sutvā tathāgate saddhaṃ paṭilabhati. So tena saddhā paṭilābhena samannāgato iti paṭisañcikkhati. Sambādho garāvāso rajāpato abbhokāso pabbajjā. Nayidaṃ sukaraṃ agaharaṃ ajjhāvasatā ekantaparipuṇṇaṃ ekantaparisuddhaṃ saṅgarihitaṃ brahmacariyaṃ carituṃ. Yannūnāhaṃ kesamassuṃ ohāretvā kasāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajeyyanti. So aparena samayena apphaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya mahantaṃ vā bhogakkhandhaṃ pahāya apphaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya mahantaṃ vā ñātiparivaṭṭaṃ pahāya kesamassuṃ ohāretvā kasāyāni vatthāni acchādetvā agārasmā anagāriyaṃ pabbajati. So evaṃ pabbajito samāno pātimokkhasaṃvarasaṃvato viharati. Ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya rakkhati sikkhāpadesu. Kāyakammena samannāgato kusalena Parisuddhājīvo sīlasampanno, indriyesu guttadvāro, bhojane mattaññū satisampajaññena samannāgato santuṭṭho. Kathañca mānava bhikkhu sīlasampanno hoti? Idha mānava bhikkhu pāṇātipātaṃ pahāya pāṇātipātā paṭivirato hoti. Nihitadaṇḍo nihitasatto lajjitabyāpanno sabbapāṇabhūtahitānukampī viharati. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Adinnādānaṃ pahāya adinnādānaṃ paṭivirato hoti. Dinnādāyī dinnapāṭikaṅkhī aseyanena sucibhūtena attanā viharati. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Abrahmacariyaṃ pahāya brahmacārī hoti ārācārī virato methunā gāmadhammā. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Musāvādaṃ pahāya musāvādā paṭivirato hoti. Saccavādī saccasandho tetopaccayiko avisaṃvādako lokassa. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Pisunaṃ vācaṃ pahāya pisunāya vācāya paṭivirato hoti. Ito sutvāna amutra akkhātā imesaṃ bhedāya, amutra vā sutvāna imesaṃ akkhātā amūsaṃ bhedāya. Iti bhinnānaṃ vā sandhātā saṃhitānaṃ vā anuppādātā samaggārāmo samaggarato samagganandiṃ samaggakaraṇiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Parusaṃ vācaṃ pahāya parusāya vācāya paṭivirato hoti. Yā sā vācā nelā kaṇṇasukā phemanīyā hadayaṅgamā porē bahujanakantā bahujanamanāpā tathārūpaṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Samphappalāpaṃ pahāya samphappalāpā paṭivirato hoti. Kālavādī bhūtavādī attavādī dhammavādī vinayavādī nidānavatiṃ vācaṃ bhāsitā hoti. Kālena sāpadesaṃ pariyantavatiṃ atthasañhitaṃ. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Bījagāma bhūtagāma samārambhā paṭivirato hoti. Ekabhattiko hoti rattupparato paṭivirato vikālabhojanā nacchagītavāditavisūkadassanā paṭivirato hoti. Mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā paṭivirato hoti. Uccāsayanamahāsayanā paṭivirato hoti. Jātarūparajatapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Āmakadhaññapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Āmakamaṃsapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Ittikumārikapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Dāsidāsapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Ajelakapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Kukkuṭasūkarapaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Hatthigavasavāḷavāpaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Khettavatthūpaṭiggahaṇā paṭivirato hoti. Dūteyyapahenagamananuyogaa paṭivirato hoti. Kayavikkayā paṭivirato hoti. Tulākūṭakaṃsakūṭamānakūṭā paṭivirato hoti. Ukkoṭanavañcananikathisāciyogaa paṭivirato hoti. Chedanavadabandhanaviparāmosa-ālopasahasākārā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Chullasīlaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ bījagāmabhūtagāmasamārambhaṃ anuyuttā viharanti. Seyyathīdaṃ: mūlabījaṃ kandabījaṃ phalubījaṃ aggabījaṃ bījabījameva pañcamaṃ. Iti vā iti evarūpā bījagāmabhūtagāmasamārambhā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā Te evarūpaṃ saññattikāraparibhogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: annasaññattiṃ pānasaññattiṃ vatthasaññattiṃ yāgasaññattiṃ sayanasaññattiṃ gandhasaññattiṃ āmisasaññattiṃ. Iti vā iti evarūpā saññattikāraparibhogā paṭighātato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ disūpadassanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: naccaṃgītaṃ vāditaṃ tekkhaṃ akkhānaṃ pāṇissaraṃ vetālaṃ kumbhūnaṃ sobhanakaṃ caṇḍālaṃ vaṃsaṃ dhopatakaṃ hatthiyugaṃ assayugaṃ mahisayugaṃ usabhayugaṃ gajayugaṃ meṇḍayuddhaṃ hatthiyuddhaṃ assayuddhaṃ mahisayuddhaṃ usabhayuddhaṃ gajayuddhaṃ meṇḍayuddhaṃ kukkuṭayuddhaṃ vakkaṭayuddhaṃ daṇḍayuddhaṃ muṭṭhiyuddhaṃ nibbuddhaṃ uyyodhikaṃ balaggaṃ senābyuhaṃ anekadassanaṃ. Iti vā iti evarūpā visūkadassanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ jūtappamādaṭṭhānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: aṭṭhapadaṃ dasapadaṃ ākāsaṃ parihārapathaṃ santikaṃ kalikaṃ ghaṭikaṃ salākabhattaṃ akkhaṃ paṅgavīraṃ vaṅkataṃ mokkacikaṃ kiṅgulakaṃ pattālakaṃ ratakaṃ dhanukaṃ akkharikaṃ maṇisikaṃ yathā vajjaṃ. Iti vā iti evarūpā jūtappamādaṭṭhānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ uccāsayanamahāsayanaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: āsandiṃ pallaṅkaṃ goṇakaṃ cittakaṃ paṭhikaṃ paṭalikaṃ tulikaṃ vikatikaṃ uddalomiṃ ekantalomiṃ kaṭṭhissaṃ koseyyaṃ kuttakaṃ hatthattaraṃ assattaraṃ rathattaraṃ vajinappaveniṃ kādalimigapavarapacchattaraṇaṃ sauttaraccadaṃ ubhato lohitagūṭadānaṃ. Iti vā iti evarūpā uccāsayanamahāsayanā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ maṇḍanavibhūsanaṭṭhānānuyogaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: ucchādanaṃ parimaddanaṃ nahāpanaṃ sambāhanaṃ ādāsaṃ añjanaṃ mālāvilepanaṃ mukhacumbakaṃ mukhalepanaṃ hatthibandhaṃ sikhābandhaṃ daṇḍakaṃ nālikaṃ khaggaṃ chattaṃ citrūpāhanaṃ uṇhīsaṃ maṇivāḷavījaniyaṃ odātāni vatthāni dīghadasāni. Iti vā iti evarūpā maṇḍanavibhūsanaṭṭhānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpaṃ tiracchānakathaṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: rājakathaṃ corakathaṃ mahāmattakathaṃ senākathaṃ bhayakathaṃ yuddhakathaṃ annakathaṃ pānakathaṃ vatthakathaṃ sayanakathaṃ mālākathaṃ gandhakathaṃ ñātikathaṃ yānakathaṃ gāmakathaṃ nigamakathaṃ nagarakathaṃ janapadakkathaṃ. Itthigataṃ purisagataṃ kumāragataṃ kumārīgataṃ sūragataṃ vicchikagataṃ kumbhaṇḍanagataṃ pubbapetagataṃ nānattagataṃ lokakkāyikaṃ samuddakkāyikaṃ iti bhavābhavagataṃ. Iti vā iत्येव rūpāya tiracchānagatāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpaṃ viggāhikagataṃ anuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Na tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāsi, ahaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānāmi, kiṃ tvaṃ imaṃ dhammavinayaṃ ājānissasi? Micchāpaṭipanno tvamasi, ahamasmi sammāpaṭipanno. Saṃhitaṃ me, asaṃhitaṃ te, pure vacanīyaṃ pacchā avaca, pacchā vacanīyaṃ pure avaca. Āchinnaṃ te viparāvattaṃ, āropito te vādo, niggahīto tvamasi, cara vādappamokkhāya nibbheṭehi vā sace pahosīti. Iti vā iत्येव rūpāya viggāhikagatāya paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpaṃ dūteyyapahinagamanānuyogamanuyuttā viharanti, seyyathīdaṃ: Raññaṃ rājamahāmattānaṃ khattiyānaṃ brāhmaṇānaṃ gahapatikānaṃ kumārakānaṃ idha gacchati amutraha gacchati, idaṃ hara amutra idaṃ āharāti. Iti vā iत्येव rūpā dūteyyapahinagamanānuyogā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te kuhakā ca honti, lapakā ca naimittikā ca nippesikā ca lābhena ca lābhaṃ nijigiṃsitāro. Iti vā iत्येव rūpaṃ kuhanalapaṇā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Majjhimā sīlaṃ niṭṭhitaṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Aṅgaṃ nimittaṃ uppātaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ mūsikacchiṇṇaṃ aggihomaṃ dabbhihomaṃ tusahomaṃ taṇḍulahomaṃ sappihomaṃ telahomaṃ mukhahomaṃ lohitahomaṃ aṅgavijjā vatthuvijjā khattavijjā sivavijjā bhūtavijjā bhūrivijjā ahivijjā visavijjā vicchikavijjā mūsikavijjā sakunavijjā vāyasavijjā pakkhajjhānaṃ saraparittānaṃ migapakkhaṃ. Iti vā iत्येव rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Maṇilakkhaṇaṃ vattalakkhaṇaṃ daṇḍalakkhaṇaṃ asilakkhaṇaṃ usulakkhaṇaṃ dhanulakkhaṇaṃ āyudhalakkhaṇaṃ itthilakkhaṇaṃ purisalakkhaṇaṃ kumāralakkhaṇaṃ kumārilakkhaṇaṃ dāsalakkhaṇaṃ dāsilakkhaṇaṃ hatthilakkhaṇaṃ assalakkhaṇaṃ mahisalakkhaṇaṃ usabhalakkhaṇaṃ golakkhaṇaṃ ajalakkhaṇaṃ meṇḍalakkhaṇaṃ kukkuṭalakkhaṇaṃ vaṭṭakalakkhaṇaṃ godhālakkhaṇaṃ kaṇṇikālakkhaṇaṃ kacchapalakkhaṇaṃ migalakkhaṇaṃ. Iti vā iत्येव rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi ssa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhādeyyāni bhojanāni bhuñjitvā te eva rūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti, seyyathīdaṃ: Raññaṃ niyyānaṃ bhavissati, raññaṃ aniyyānaṃ bhavissati, abhantarānaṃ raññaṃ upāyānaṃ bhavissati, Bāhirānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati. Bāhirānaṃ raññaṃ upayānaṃ bhavissati. Abhantarānaṃ raññaṃ apayānaṃ bhavissati. Abhantarānaṃ raññaṃ jayo bhavissati. Bāhirānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati. Bāhirānaṃ raññaṃ jayo bhavissati. Abhantarānaṃ raññaṃ parājayo bhavissati. Iti imassa jayo bhavissati, imassa parājayo bhavissati. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ tissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Candaggāho bhavissati, suriyaggāho bhavissati, nakkhattaggāho bhavissati. Candasuriyānaṃ paṭhagamanaṃ bhavissati. Candimasuriyānaṃ uppaṭhagamanaṃ bhavissati. Nakkhattānaṃ paṭhagamanaṃ bhavissati. Nakkhattānaṃ uppaṭhagamanaṃ bhavissati. Ukkāpāto bhavissati. Disāḍāho bhavissati. Bhūmijālo bhavissati. Devadundubhī bhussati. Candimāsūriyanakkhattānaṃ upagamanaṃ, ogamanaṃ saṅkiliṣaṃ bodhanaṃ bhavissati. Evaṃ vipāko candaggāho bhavissati. Evaṃ suriyaggāho bhavissati. Evaṃ vipākaṃ candimasūriyānaṃ paṭhagamanaṃ bhavissati. Evaṃ vipākaṃ candasuriyānaṃ uppaṭhagamanaṃ bhavissati. Evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ paṭhagamanaṃ bhavissati. Evaṃ vipākaṃ nakkhattānaṃ uppaṭhagamanaṃ bhavissati. Evaṃ vipāko ukkāpato bhavissati. Evaṃ vipāko disāḍāho bhavissati. Evaṃ vipāko bhūmijālo bhavissati. Evaṃ vipāko devadundubhī bhussati. Evaṃ vipākaṃ candimasūriyanakkhattānaṃ ogamanaṃ saṅkiliṣaṃ bodhanaṃ bhavissati. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ tissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Subbuṭṭhikā bhavissati, dubbuttikā bhavissati, subikkhaṃ bhavissati, dubbhikkhaṃ bhavissati, khemaṃ bhavissati, bhayaṃ bhavissati, rogo bhavissati, ārogyaṃ bhavissati, muddāgaṇanā saṅkhānaṃ kāveyyaṃ lokāyataṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena paṭivirato hoti. Idaṃ tissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneke bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Āvāhanaṃ vivāhanaṃ saṃvadanaṃ vivadanaṃ saṅkiraṇaṃ vikiraṇaṃ subhagakaraṇaṃ dubbhagakaraṇaṃ viruddhagacchakaraṇaṃ jivhānitthambanaṃ hanusaṃhananaṃ hatthābhijappanaṃ hanujjappanaṃ kaṇṇajappanaṃ ādāsapaññaṃ kumāripaññaṃ devapaññaṃ ādiccupaṭṭhānaṃ mahatupaṭṭhānaṃ abbhujjalanaṃ sirivāhanaṃ. Iti vā iti evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idaṃ tissa hoti sīlasmiṃ. Yathā vā paneko bhonto samaṇabrāhmaṇā saddhā deyyāni bhojanāni bhuñjitvā te evarūpāya tiracchānavijjāya micchājīvena jīvikaṃ kappenti. Seyyathīdaṃ. Santikammaṃ paṇidhikammaṃ bhūtakammaṃ bhūrikammaṃ vassakammaṃ vossakammaṃ vatthukammaṃ vatthuparikkiranaṃ āvamanaṃ nahāpanaṃ juhanaṃ vamanaṃ virecanaṃ uddhavirecanaṃ adhovirecanaṃ sīsavirecanaṃ kaṇṇatelaṃ nettatappalaṃ nettatappanaṃ natthukammaṃ añjanaṃ pacchañjanaṃ sālākiyaṃ Saḷākattiyaṃ dhārakattikeccā mūlabhesajjānaṃ anuppādānaṃ osadhīnaṃ paṭimokkho. Iti vā itiyeva rūpāya tiracchānabījāya micchājīvā paṭivirato hoti. Idampi so hoti sīlasmiṃ. Sakko so mānava bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassasi. Yadidaṃ sīlasaṃvarato, seyyathāpi mānava khattiyo muddhāvasitto nihatapacchāmitto na kutoci bhayaṃ samanupassati. Yadidaṃ paccattikato, evameva kho mānava bhikkhu evaṃ sīlasampanno na kutoci bhayaṃ samanupassati. Yadidaṃ sīlasaṃvarato, so iminā ariyena sīlakkhandhena samannāgato ajjhattaṃ anavajjasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho mānava bhikkhu sīlasampanno hoti. Ayaṃ kho so mānava ariyo sīlakkhandho, yassa so bhagavā vaṇṇavādī, ahosi yattha ca evaṃ imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesi. Atthi ce vetta uttariṃ karaṇīyanti. Accariyaṃ bho Ānanda, abbhutaṃ bho Ānanda, sopāyāsaṃ bho Ānanda ariyo sīlakkhandho paripuṇṇo no aparipuṇṇo. Evaṃ paripuṇṇañcāhaṃ bho Ānanda ariyaṃ sīlakkhandhaṃ ito bahiddhā aññesu samaṇabrāhmaṇesu na samanupassāmi. Evaṃ paripuṇṇañca bho Ānanda ariyaṃ sīlakkhandhaṃ ito bahiddhā aññe samaṇabrāhmaṇā attani samanupasseyयुṃ. Te tāvaka kheneva attamana assu, alamettāvatā, katamettāvatā, anuppatto no samaññatto, natthi no kiñci uttariṃ karaṇīyanti. Atha ca pana bhavaṃ Ānando evamāha, atthi ce vetta uttariṃ karaṇīyanti paṭhamakabāṇavāraṃ. Katamo pana so bho Ānanda ariyo samādhikkhando, yassa so bhavaṃ Gotamo vaṇṇavādī, ahosi yattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesīti. Katañca mānava bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti. Idha mānava bhikkhu cakkhunā rūpaṃ disvā na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanaggāhī, yatvādikaraṇametaṃ cakkhuindriyaṃ asaṃhutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anvāsaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati. Rakkhati cakkhuindriyaṃ, cakkhuindriye saṃvaraṃ āpajjati. Sotena saddaṃ sutvā peyyālaṃ, ghāṇena gandhaṃ gāhitvā peyyālaṃ, jivhāya rasaṃ sāhitvā peyyālaṃ, kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā peyyālaṃ, manasā dhammaṃ viññāya na nimittaggāhī hoti, nānubyañjanaggāhī. Yathādhikaraṇametaṃ manindriyaṃ asaṃhutaṃ viharantaṃ abhijjhādomanassā pāpakā akusalā dhammā anvāsaveyyuṃ. Tassa saṃvarāya paṭipajjati. Rakkhati manindriyaṃ, manindriye saṃvaraṃ āpajjati. So iminā ariyena indriyasaṃvarena samannāgato ajjhattaṃ abhyāsekasukhaṃ paṭisaṃvedeti. Evaṃ kho mānava bhikkhu indriyesu guttadvāro hoti. Katañca mānava bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti. Idha mānava bhikkhu abhikkhante paṭikkante sampajānakārī hoti. Alokite vilokite sampajānakārī hoti. Sammiñjite pasārite sampajānakārī hoti. Saṅghāṭipattacīvaradhāraṇe sampajānakārī hoti. Asite pīte khāyite sāyite sampajānakārī hoti. Ucchārapasāvakamme sampajānakārī hoti. Gate ṭhite nisinne sute jāgarite bhāsite tuṇhī bhāve sampajānakārī hoti. Evaṃ kho mahānāma bhikkhu satisampajaññena samannāgato hoti. Katañca mānava bhikkhu santuṭṭho hoti? Idha mānava bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihārena cīvarena kucciparihārena piṇḍapātena, so yena yeneva pakkhamati samādāyeva pakkhamati. Seyyathāpi mānava pakkhi sakuṇo yena yeneva ḍeti sapattabhāro vaḍeti. Evameva kho mānava bhikkhu santuṭṭho hoti kāyaparihārena cīvarena kucciparihārena piṇḍapātena, so yena yeneva pakkhamati samādāyeva pakkhamati. Evaṃ kho mānava bhikkhu santuṭṭho hoti, so iminā ca ariyena sīlakkhandhena samannāgato, iminā ca ariyena indriyasaṃvarena samannāgato, iminā ca ariyena satisampajaññena samannāgato, imāya ca ariyāya santuṭṭhiyā samannāgato, vivitthaṃ senāsanaṃ bhajati, araññaṃ rukkhamūlaṃ pabbataṃ kandharaṃ giriguhaṃ susānaṃ vanapattaṃ abbhokāsaṃ palālapuñjaṃ, so pacchāvattaṃ piṇḍapātapaṭikkhanto nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā, so abhijjhaṃ loke pahāya vigatābhijjhena cetasā viharati, abhijjhāya cittaṃ parisodheti, byāpādapadosaṃ pahāya abyāpannacitto viharati, sabbapāṇabhūtahitānukampī, byāpādapadosā cittaṃ parisodheti, tīnamiddhaṃ pahāya vigatatīnamiddho viharati, ālokasaññī sato sampajāno, tīnamiddhā cittaṃ parisodheti, uddhaccakukkuccaṃ pahāya anuddhato viharati, ajjhattaṃ vūpasannacitto, uddhaccakukkuccā cittaṃ parisodheti, vicikicchaṃ pahāya tiṇṇavicikiccho viharati, akataṅkati kusalesu dhammesu, vicikicchāya cittaṃ parisodheti. Seyyathāpi mānava puriso iṇaṃ ādāya kammante payojeyya, tassa te kammantā samijjeyyuṃ. So yāni ca poraṇāni iṇamūlāni tāni byantīkareyya, siyā cassa uttariṃ avasiṭṭhaṃ bharaṇāya. Tassa evamassa: ahaṃ kho pubbe iṇaṃ ādāya kammante payojesiṃ. Tassa me te kammantā samijjhinsu, sohaṃ yāni ca poraṇāni iṇamūlāni tāni ca byanti akāsiṃ. Atthi ca me uttariṃ avasiṭṭhaṃ dārabharaṇāyāti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mānava puriso ābādhiko assa dukkhito bāḷhagilāno vattañcassa nacchādeyya, na cassa kāye balamatthā, so aparena samayena tamhā ābādhā mucceyya, vattañcassa chādeyya, siyā cassa kālo balamattha. Tassa evamassa: ahaṃ kho pubbe ābādhiko ahosiṃ dukkhito bāḷhagilāno, vattañca me nacchādesi, na cassa me assi kāye balamattha, sohamhi etarahi tamhā ābādhā mutto vattañca me chādeti. Atthi ca me kāye balamatthāpi, so tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mānava puriso bandhanaggāre baddho assa, so aparena samayena tamhā bandhanaggārā mucceyya, sotthinā abbhayena ca cassa kiñci bhogānaṃ bhayo. Tassa evamassa: ahaṃ kho pubbe bandhanaggāre baddho ahosiṃ, sohamhi etarahi tamhā bandhanaggārā mutto sotthinā abbhayena, natthi ca me kiñci bhogānaṃ bhayoti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mānava puriso dāso assa anatthādīno parādīno na yena kāmaṅgamo, So aparena samayena tamhā dāsabhiyā mucceyya. Atthādīno aparādhino bhuñjisso yena kāmaṅgamo. Tassa evamassa ahaṃ kho pubbe dāso ahosim, anatthādīno parādhino na yena kāmaṅgamo. Somhi etarahi tamhā dāsabhiyā mutto atthādīno aparādhino bhuñjisso yena kāmaṅgamoti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Seyyathāpi mānavapuriso sadañño sabhogo kanttāraddhānamaggaṃ paṭipajjeyya dubbhikkhaṃ sappaṭighaṃ. So aparena samayena taṃ kantāraṃ nittareyya sotthināgāmantaṃ anupāpuneyya khemaṃ appaṭibhayaṃ. Tassa evamassa ahaṃ kho pubbe sadano sabhogo kantāraddhānamaggaṃ paṭipajjim dubbhikkhaṃ sappaṭibhayaṃ. Somhi etarahi taṃ kantāraṃ tiṇṇo sotthināgāmantaṃ anuppatto khemaṃ appaṭibhayanti. So tato nidānaṃ labheta pāmojjaṃ adhigaccheyya somanassaṃ. Evameva kho mānavo bhikkhu yathāhīnaṃ yathārogaṃ yathābandhanāgāraṃ yathādāsabhayaṃ yathākantāraddhānamaggaṃ evaṃ ime pañca nīvaraṇe appaṇihīne attani samanupassati. Seyyathāpi mānava ānaññaṃ yathāārogyaṃ yathābandhanāmokkhaṃ yathābhuñjissaṃ yathākhemantabhūmiṃ. Evameva kho mānavo bhikkhu ime pañca nīvaraṇe pahīne attani samanupassati. Tassime pañca nīvaraṇe pahīne attani samanupassato pāmojjaṃ jāyati, pamuditassa pīti jāyati, pītimanassa kāyo passambhati, passaddhakāyo sukhaṃ vedeti, sukhino cittaṃ samādhiyati. So viviccheva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajjhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ vivekajena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paribbharati. Nāssa kiñci sambhāvato kāyassa vivekajena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mānavo dakkho nahāpako vā nahāpakante vā sīvā kaṃsatāle nahānīya cuṇṇāni āgiritvā udakena pariposakaṃ sanneyya. Sāyaṃ nahānīya piṇḍī snehānugatā snehapareto santarbāhirā puṭā snehena na ca paggaraṇī. Evameva kho mānavo bhikkhu imameva kāyaṃ vivekajena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paribbharati. Nāssa kiñci sambhāvato kāyassa vivekajena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Yampi mānavo bhikkhu viviccheva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajaṃ pītisukhaṃ paṭhamajjhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ vivekajena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paribbharati. Nāssa kiñci sambhāvato kāyassa vivekajena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Idampi ssa hoti samādhismiṃ. Puna ca paraṃ mānavo bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijaṃ pītisukhaṃ dutiyajjhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ samādhijena pītisukhena abhisandeti parisandeti paripūreti paribbharati. Nāssa kiñci sambhāvato kāyassa samādhijena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mānava udakarādo ubbhidodako tassa nevassa puratthimāya disāya Udakassa āyamukhiṃ na dakkhiṇāya disāya, udakassa āyamukhiṃ na pacchimāya disāya, udakassa āyamukhiṃ na uttarāya disāya, udakassa āyamukhiṃ. Devo ca na kālena kālaṃ sammādhāraṃ anuppaveccheyya. Atha kho tamhā ca udakarādo sītā vāridhārā ubbijjitvā tameva udakarādaṃ sītena vārinā abhisandeyya paṭisandeyya paripūreyya parippareyya. Nāssa kiñci sabbāvato udakarādassa vārinā sītena appuṭaṃ assa. Evameva kho mānava bhikkhu imameva kāyaṃ samādhiyena pītisukhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paripparati. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa samādhiyena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Yamhi mānava bhikkhu vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodhibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiyaṃ pītisukhaṃ dutiyajjhānaṃ upasampajja viharati, so imameva kāyaṃ samādhiyena pītisukhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paripparati. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa samādhiyena pītisukhena appuṭaṃ hoti. Idampi ssa hoti samādhismiṃ. Puna ca paraṃ mānava bhikkhu pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti, taṃ tatiyajjhānaṃ upasampajja viharati, so imameva kāyaṃ nippītikena sukhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paripparati. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa nippītikena sukhena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mānava uppalinīyaṃ vā padumanīyaṃ vā puṇḍarīkinīyaṃ vā appekacchāni appalāni vā padumāni vā puṇḍarīkāni vā udake jātāni udake saṃvaḍḍhāni udakānuggatāni anto nimuggaposīni tāni yāva vaggā yāva ca mūlā sītena vārinā abhissannāni parissannāni paripūrāni parippuṭāni. Nāssa kiñci sabbāvataṃ uppalānaṃ vā padumānaṃ vā puṇḍarīkānaṃ vā sītena vārinā appuṭaṃ assa. Evameva kho mānava bhikkhu imameva kāyaṃ nippītikena sukhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paripparati. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa nippītikena sukhena appuṭaṃ hoti. Yampi mānava bhikkhu pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato sampajāno sukhassa ca kāyena paṭisaṃvedeti. Yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti, taṃ tatiyajjhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ nippītikena sukhena abhisandeti paṭisandeti paripūreti paripparati. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa nippītikena sukhena appuṭaṃ hoti. Idampi ssa hoti samādhismiṃ. Puna ca paraṃ mānava bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassa domanassupādānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catuttthajjhānaṃ upasampajja viharati. So imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodātena pharitvā nisinno hoti. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa parisuddhena cetasā pariyodātena appuṭaṃ hoti. Seyyathāpi mānava puriso odātena vattena sasīsaṃ pārupitvā nisinno assa. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa odātena vattena appuṭaṃ assa. Evameva kho mānava bhikkhu imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodātena pharitvā nisinno hoti. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa parisuddhena cetasā pariyodātena appuṭaṃ hoti. Yampi mānava bhikkhu sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassadomanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhāsatipārisuddhiṃ catuttthajjhānaṃ upasampajja viharati, so imameva kāyaṃ parisuddhena cetasā pariyodātena pharitvā nisinno hoti. Nāssa kiñci sabbāvato kāyassa parisuddhena cetasā pariyodātena appuṭaṃ hoti. Idaṃ pissa hoti samādhismiṃ. Ayaṃ kho so mānava ariyo samādhikkhandho yassa so bhagavā vaṇṇavādī ahosi. Yattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesi, atthi cevettha uttariṃ karaṇīyanti. Acchariyaṃ bho ānanda, abbhutaṃ bho ānanda. So cāyaṃ bho ānanda ariyo samādhikkhando paripuṇṇo no aparipuṇṇo. Evaṃ paripuṇṇañcāhaṃ bho ānanda ariyaṃ samādhikkhandhaṃ ito bahiddhā aññesu samaṇabrāhmaṇesu na samanupassāmi. Evaṃ paripuṇṇañca bho ānanda ariyaṃ samādhikkhandhaṃ ito bahiddhā aññe samaṇabrāhmaṇā attani samanupasseyuṃ, te tāvaka keneva attamana assu, alamettāvatā katamettāvatā, anuppatto na sāmaññatto, natthi no kiñci uttariṃ karaṇīyanti. Atha ca pana bhavaṃ ānando evamāha, atthi cevettha uttariṃ karaṇīyanti. Katamo pana so bho ānanda ariyo paññākkhandho, yassa so bhavaṃ gotamo vaṇṇavādī ahosi. Yattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesīti. Puna ca paraṃ mānava so bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniyye ṭhite āṇeyyappatte ñāṇadassanāya cittaṃ abhinīharati. Abhiniṇṇāmeti so evaṃ pajānāti, ayaṃ kho me kāyo rūpī cātumahābhūtiko mātāpettikasambhavo odanakummāsūpacayo aniccucchādanaparimāddanabhedanavidhaṃsanadhammo. Idañca pana me viññāṇaṃ ettha sthitaṃ ettha paṭibadhanti. Seyyathāpi mānava maṇi veluriyo subho jātimāṭṭhaṃso suparikammakato accho vippasanno anāvilo sabbākārasampanno, tatrassa sussaṃ āhutaṃ nīlaṃ vā pītaṃ vā lohitaṃ vā odātaṃ vā paṇḍusutthaṃ vā, tamenaṃ cakkhumā puriso hatthe karitvā paccavekkheyya, ayaṃ kho maṇi veluriyo subho jātimāṭṭhaṃso suparikammakato accho vippasanno anāvilo sabbākārasampanno, tatridaṃ sutthaṃ āhutaṃ nīlaṃ vā pītaṃ vā lohitaṃ vā odātaṃ vā paṇḍusutthaṃ vāti. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniyye ṭhite āṇeyyappatte ñāṇadassanāya cittaṃ abhinīharati. Abhiniṇṇāmeti so evaṃ pajānāti, ayaṃ kho me kāyo rūpī cātumahābhūtiko mātāpettikasambhavo odanakummāsūpacayo aniccucchādanaparimāddanachedanavidhaṃsanadhammo. Idañca pana me viññāṇaṃ ettha sthitaṃ ettha paṭibadhanti. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte peyyālaṃ evaṃ pajānāti, peyyālaṃ Idañca pana me viññāṇaṃ ettha sthitaṃ ettha paṭibhaddanti. Idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite ānaññappatte manomayaṃ kāyaṃ abhininnāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So imaṃ mahākāyaṃ aññaṃ kāyaṃ abhininnāmeti rūpiṃ manomayaṃ sabbaṅgapaccaṅghiṃ ahīnindriyaṃ. Seyyathāpi mānava puriso muñjamhā isikaṃ pavāheyya. Tassa evamassa ayaṃ muñjo ayaṃ isikā añño muñjo aññā isikā muñjamhātveva isikā paballhāti. Seyyathāpi vā pana mānava puriso asiṃ kosiyā pavāheyya. Tassa evamassa ayaṃ asī ayaṃ kosī añño asī añño kosī kosiyātveva asī paballhoti. Seyyathāpi vā pana mānava puriso ahiṃ karaṇḍā uddhareyya. Tassa evamassa ayaṃ ahi ayaṃ karaṇḍo añño ahi añño karaṇḍo karaṇḍātveva ahi ubbatoti. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite ānaññappatte manomayaṃ kāyaṃ abhinimminayā cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So imaṃ mahākāyā aññaṃ kāyaṃ abhinimmināti rūpiṃ manomayaṃ sabbaṅgapaccaṅghiṃ ahīnindriyaṃ. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ aññaṃ kāyaṃ abhinimmināti rūpiṃ manomayaṃ sabbaṅgapaccaṅghiṃ ahīnindriyaṃ. Idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite ānaññappatte iddhividhāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So anekavihitaṃ iddhividhaṃ paccanubhoti. Ekopi hutvā bahudhā hoti, bahudhāpi hutvā eko hoti. Āvibbhāvaṃ tirobhāvaṃ tirokuḍḍhaṃ tiropākāraṃ tiropabbataṃ asajjamāno gacchati. Seyyathāpi ākāse paṭhaviyāpi ummuñjya nimujjaṃ karoti. Seyyathāpi udake udakepi abhijjamāne gacchati. Seyyathāpi paṭhaviyaṃ ākāsepi pallaṅkena kamati. Seyyathāpi pakkhi sakuṇo imepi candimasuriye evaṃ mahiddhike evaṃ mahānubhāve pāṇinā parāmasati parimajjati. Yāva brahmalokāpi kāyena vasaṃ vatteti. Seyyathāpi mānava dakkho kumbhakāro vā kumbhakārante vāsī vā suparikamma kathāya mattikāya yaṃ yadeva bhājanavikatiṃ ākaṅkeyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyya. Seyyathāpi vā pana mānava dakkho dantakāro vā dantakārante vāsī vā suparikamma kathasmiṃ dantasmiṃ yaṃ yadeva dantavikatiṃ ākaṅkeyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyya. Seyyathā vā pana mānava dakkho suvaṇṇakārako vā suvaṇṇakārakante vāsī vā suparikamma kathasmiṃ suvaṇṇasmiṃ yaṃ yadeva suvaṇṇavikatiṃ ākaṅkeyya taṃ tadeva kareyya abhinippādeyya. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammaniṭṭhite ānaññappatte iddhividhāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So anekavihitaṃ iddhividhaṃ paccanubhoti. Ekopi hutvā bahudhā hoti peyyālaṃ yāva brahmalokāpi kāyena vasaṃ vatteti. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte peyyālaṃ yāva brahmalokāpi kāyena va saṃvatteti, idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammani ṭhite āṇaññappatte dibbāya sotadhātuyā cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So dibbena sotadhātuyā visuddhāya atikkantamanusikā ubho sadde suṇāti. Dibbe ca mānuse ca ye dūre santike ca. Seyyathāpi mānava puriso addhānamaggapaṭipanno, so suṇeyya bherisaddampi mudiṅgasaddampi saṅkhapanavadaṇḍimasaddampi, tassa evamassa bherisaddo itipi mudiṅgasaddo itipi saṅkhapanavadaṇḍimasaddo itipi. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammani ṭhite āṇaññappatte dibbāya sotadhātuyā cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So dibbena sotadhātuyā visuddhāya atikkantamanusikāya ubho sadde suṇāti. Dibbe ca mānuse ca ye dūre santike ca. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ ubho sadde suṇāti. Dibbe ca mānuse ca ye dūre santike ca, idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammani ṭhite āṇaññappatte cetopariññāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So parasattānaṃ parapuggalānaṃ cetasā ceto paricca pajānāti. Sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggataṃ vā cittaṃ mahaggataṃ cittanti pajānāti. Amahaggataṃ vā cittaṃ amahaggataṃ cittanti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaraṃ cittanti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaraṃ cittanti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitaṃ cittanti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitaṃ cittanti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttaṃ cittanti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttaṃ cittanti pajānāti. Seyyathāpi mānava itthi vā puriso vā dāro vā yuvā maṇḍanakajātiko ādāseva parisuddhe pariyodāte ajjeva udakapattesakaṃ mukhanimittam paccavekkhaṇamāno sakaṇikaṃ vā sakaṇikanti jāneyya, akaṇikaṃ vā akaṇikanti jāneyya. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammani ṭhite āṇaññappatte cetopariññāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So parasattānaṃ parapuggalānaṃ cetasā ceto paricca pajānāti. Sarāgaṃ vā cittaṃ sarāgaṃ cittanti pajānāti. Vītarāgaṃ vā cittaṃ vītarāgaṃ cittanti pajānāti. Sadosaṃ vā cittaṃ sadosaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītadosaṃ cittanti pajānāti. Samohaṃ vā cittaṃ samohaṃ cittanti pajānāti. Vītadosaṃ vā cittaṃ vītamohaṃ vā cittaṃ vītamohanti pajānāti. Saṅkhittaṃ vā cittaṃ saṅkhittaṃ cittanti pajānāti. Vikkhittaṃ vā cittaṃ vikkhittaṃ cittanti pajānāti. Mahaggatāni vā cittaṃ mahaggatacittaṃti pajānāti. Amahaggatāni vā cittaṃ amahaggatacittaṃti pajānāti. Sauttaraṃ vā cittaṃ sauttaracittaṃti pajānāti. Anuttaraṃ vā cittaṃ anuttaracittaṃti pajānāti. Samāhitaṃ vā cittaṃ samāhitacittaṃti pajānāti. Asamāhitaṃ vā cittaṃ asamāhitacittaṃti pajānāti. Vimuttaṃ vā cittaṃ vimuttacittaṃti pajānāti. Avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttacittaṃti pajānāti. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ avimuttaṃ vā cittaṃ avimuttacittaṃti pajānāti. Idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīṭṭhite āneyyappatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhinīharati abhiniṇhāmeti. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Seyyathidaṃ: Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsampi jātiyo tiṃsampi jātiyo cattārisampi jātiyo jātisatampi jātisahassampi jātisatasahassampi anekepi samvaṭṭakappe anekepi vivaṭṭakappe anekepi samvaṭṭavivaṭṭakappe anuttarāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto amutra upapādi tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto idūpapanno tītisākāraṃ sahuddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Seyyathāpi mānava puriso sakamhā gāmā aññaṃ gāmaṃ gaccheyya, tamhāpi gāmā aññaṃ gāmaṃ gaccheyya. So tamhā gāmā sakaññeva gāmaṃ pacchā gaccheyya. Tassa evamassa: Ahaṃ kho sakamhā gāmaṃ amuṃ gāmaṃ āgacchiṃ. Tatra evaṃ aṭṭhāsiṃ, evaṃ nisīdiṃ, evaṃ abhāsiṃ, evaṃ tuṇhī ahosiṃ. Tamhāpi gāmā amuṃ gāmaṃ agacchiṃ. Tatrāpi evaṃ aṭṭhāsiṃ, evaṃ nisīdiṃ, evaṃ abhāsiṃ, evaṃ tuṇhī ahosiṃ. Sompi tamhā gāmā sakaññeva gāmaṃ pacchāgatoti. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīṭṭhite āneyyappatte pubbenivāsānussatiñāṇāya cittaṃ abhinīharati abhiniṇhāmeti. So anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Seyyathidaṃ: Ekampi jātiṃ dvepi jātiyo tissopi jātiyo catassopi jātiyo pañcapi jātiyo dasapi jātiyo vīsampi jātiyo tiṃsampi jātiyo cattārisampi jātiyo paññāsampi jātiyo jātisatampi jātisahassampi jātisatasahassampi anekepi saṃvaṭṭakappe anekepi vivaṭṭakappe anekepi saṃvaṭṭavivaṭṭakappe anuttarāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto amutra upapādi tatrāpāsiṃ evaṃnāmo evaṃgotto evaṃvaṇṇo evamāhāro evaṃsukhadukkhapaṭisaṃvedī evamāyupariyanto. So tato chuto idūpapannoti itisākāraṃ sahuddesaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ anekavihitaṃ pubbenivāsaṃ anussarati. Idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudabhūte kammanīṭṭhite āneyyappatte sattānaṃ chutūpapātañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhiniṇhāmeti. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpage satte pajānāti. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādhānā. Te kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādhānā. Te kāyassa bhedā parammaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passati cavamahāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpake satte pajānāti. Seyyathāpi mānava majjhe siṅghāṭake pāsādo tattha cakkhumā puriso ṭhito passeyya manusse gehaṃ pavisantepi rathayā vīthisañcarantepi majjhe siṅghāṭake nisinnepi tassa evamassa ete manussā gehaṃ pavisanti, ete nikkhamanti, ete rathayā vīthisañcaranti, ete majjhe siṅghāṭake nisinnāti. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite ñāṇañcappathe sattānaṃ catūpapātañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāneti. So dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpake satte pajānāti. Ime vata bhonto sattā kāyaduccaritena samannāgatā, vacīduccaritena samannāgatā, manoduccaritena samannāgatā, ariyānaṃ upavādakā micchādiṭṭhikā micchādiṭṭhikammasamādhānā. Te kāyassa bhedā parammaraṇā apāyaṃ duggatiṃ vinipātaṃ nirayaṃ upapannā. Ime vā pana bhonto sattā kāyasucaritena samannāgatā, vacīsucaritena samannāgatā, manosucaritena samannāgatā, ariyānaṃ anupavādakā sammādiṭṭhikā sammādiṭṭhikammasamādhānā. Te kāyassa bhedā parammaraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ upapannāti. Iti dibbena cakkhunā visuddhena atikkantamānusakena satte passati cavamāne uppajjamāne hīne paṇīte suvaṇṇe dubbaṇṇe sugate duggate yathākammūpake satte pajānāti. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ sugate duggate yathākammūpake satte pajānāti. Idampi ssa hoti paññāya. So evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āṇañcappathe āsavakkhayañāṇāya cittaṃ abhinīharati abhininnāmeti. So idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ime āsavāti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa evaṃ jānato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Seyyathāpi mānava pabbatasanghepe udakarādo accho vippasanno anāvilo, tattha cakkhumā puriso tīre ṭhito passeyya sippi sammukhampi sakkarakaṭalampi macchagumbhampi carantampi tiṭṭhantampi, tassa evamassa ayaṃ kho udakarādo accho vippasanno anāvilo. Tatrime sippi sammukhāpi sakkarakataḷāpi macchagumbhāpi carantipi tiṭṭhantipi. Evameva kho mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe pariyodāte anaṅgane vigatūpakilese mudubhūte kammanīye ṭhite āniññappatte āsavānaṃ khayañāṇāya cittaṃ abhinīharati. Abhininnāmeti so idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ime āsavāti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti. Ayaṃ āsavanirodhagāminī paṭipadāti yathābhūtaṃ pajānāti. Tassa evaṃ ñāṇato evaṃ passato kāmāsavāpi cittaṃ vimuccati, bhavāsavāpi cittaṃ vimuccati, avijjāsavāpi cittaṃ vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Yampi mānava bhikkhu evaṃ samāhite citte parisuddhe peyyālaṃ kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Idampi ssa hoti paññāya. Ayaṃ kho mānava so ariyo paññākkhandho yassa so bhagavā vaṇṇavādī ahosi. Yattha ca imaṃ janataṃ samādapesi nivesesi patiṭṭhāpesi, natthi cevettha uttariṃ karaṇīyanti. Accariyaṃ bho ānanda, abbhutaṃ bho ānanda, so cāyaṃ bho ānanda ariyo paññākkhandho paripuṇṇo. Evaṃ paripuṇṇañcāhaṃ bho ānanda ariyaṃ paññākkhandhaṃ ito bahiddhā aññesu samaṇabrāhmaṇesu na samanupassāmi. Natthi cettha uttariṃ karaṇīyanti. Abhikkantaṃ bho ānanda, abhikkantaṃ bho ānanda. Seyyathāpi bho ānanda nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūḷhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapañjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evameva kho bhotā ānandena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bho ānanda bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ ānando dhāretu ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Subhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dasamaṃ.